dopna ho bang maw. Kitup deuh in la aw. Zing leh tha. Tuni July tarik 30, nitak lam ah bu nasatak a zuk ziakin, di Phailin compound veng ah hin tui nasatakin hi a hung let a, 20 val hi tui in hi a hung suse ta, a chup a, zia hi compound veng YVA te chun nasatakin hi panla in, ti hin, a nik leh puan teu, a um leh bel teu hi tawdaw theihtheihna lakdaw ahi, nek leh chak bangkim hi a mun ah hin bangmah siam thei ahi ta pua. YVA compound veng unit chun mun pul zaw leh mun lemchang zaw ah nek leh chak ding bang siampih ding ahi. Innsung apat ahin, inntuang level apat ahin, kawng tiang bang hi a hung chuk zou a. Gari leh nih leh thum a chup a um bawk a, chun chenna inn hi inn 20 val tui in a hung chup ahi. Zia hi thuneitute, gam vaihawmte hon veng sung ah zia gual a tusiat kituakna hin pan ei lakpih a, ei ngaikhawkpih dingin ka hung don uh ahi. Dopna ho bang maw. Kitup deuh in la aw. Zing leh tha. Tuni July tarik 30, nitak lam ah bu nasatak a zuk ziakin, di Phailin compound veng ah hin tui nasatakin hi a hung let a, 20 val hi tui in hi a hung suse ta, a chup a, zia hi compound veng YVA te chun nasatakin hi panla in, ti hin, a nik leh puan teu, a um leh bel teu hi tawdaw theihtheihna lakdaw ahi, nek leh chak Bangkim hi a mun a hin bangmah siam thei ahi ta pua. YVA compound veng unit chun mun full zaw leh mun lemchang zaw ah nek leh chak ding bang siam piak ding ahi. Innsung apat a hin, innkung level apat a hin, kawng tiang bang hi a hung chuk zou a. Gari leh nih leh thum a chup a um bawk a, chun chenna inn hi inn 20 val tui in a hung chup ahi. Zia hi thuneitute, gam vaihawmte hon veng sung ah zia gual a tu sit kitukna hin pan ei lakpih a, ei ngaikhawk piak dingin ka hung don uh ahi. Yong he a thup mang ding pha na hung zam doh ta he. Gari ho chi thei ta lou. Nuai lang a dol te in khol ho mang de ta. Sim gu ta la maw. In ho la te te ve ta nuai lang a in khu. A sung a um pau khu. Hangsan ka sa ve a. Gim nei mahmah nge, chiang phat lhoh di chan a. Nasa ta. Gim nei e. Chiten khu, chiten khu an lhoh lhah teitei di khu. Nang a jong gari kiting den. Nang a jong gari kiting den. Ka khopi sunga main road SBI Bank mai chet a leh lampi. Main road sunga tui luang ta, nala dim ta, SBI lampi teng a chi theihna hi ta lou.